Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit, anda kan ad wen-id-fkeɣ le sommaire n wayen i f ara d-nawi tameddit-akini di Micro Ouvert, neɣ iswi n JSK, tadwilt-nneɣ i nwulef ara d-yuɣalen ɣef 9 n yiḍ. Cfut belli ad tebdu ɣef 9 n yiḍ, mačči ɣef 8 d uzgen, akken nwulef uqbel. Ad d-nawi aṭas n yeḥricen anda tzemrem ad d-tikim, u ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, nutiwet-tt s Viber, win ur yesɛan ara l'application Viber, axir ad tt-yexdem, axir akkenni bac ad d-isiwel, u ad d-itteffeɣ ṣṣut akken iwata. Iḍelli, surfet-aɣ, yeḍra-yaɣ-id yiwen uɛekkiṛ n ṣṣut, justement, meɛna iḥudd Rebbi, nerregl-it akken iwata. D acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi ɣef ilɛaben ijdiden i d-tewwi la JSK, mačči yiwen, mačči sin, imi i taggara wwḍen sebɛa yid-sen, sebɛa yid-sen: Ben Crifa, Ɛeddati, Bunwa, Lɛurfi, Banuḥ, Ben Sayaḥ, wis sebɛa qqaren-as Buɛqil, iruḥ-d di tama n Wehran, l'ASMO, ur nebni ara akk fell-as, meɛna atan il est engagé pour 3 ans akk d la JSK. Donc, ad d-nawi ɣef les recrues-akini, ad nexdem le bilan général akkit, ad nwali d acu i d tarbaɛt n JSK tura, ɣer wanda tewweḍ. Ma bɣam kan wen-id-iniɣ s lemɣawla, anwi d ijewwar tura i tesɛa la JSK? Tesɛa Ṣalḥi, Ben Buṭ, Bellayli, Ayt Ɛebdeslam, Ben Crifa, Tizi Buɛli, Saɛdu, Suyad, Iratni, Ben Cɛira, Buxencuc, Buxencuc ad d-yuɣal di lmub, Uqasi, Ɛeddati, Tewfiq, i d-yewwḍen ihi abrid akini, Bunwa, Lɛurfi, Banuḥ, Belɣerbi, Belɣerbi wwin-t-id di mercato-nni n ccetwa, u iban belli d alɛab lɛali, ifazen, Ḥemrun, Ḥemrun ad yeqqim, Ṭafni, Ben Sayaḥ, Nezla, Zawec, Mibarki, akked Buɛkil, ad k-id-yewwḍen, u neḍmeɛ imahat Ben Xlifa ad yeqqim, atan ad yebda umcawer gar d le PAC, imahat ad teffeɣ ɣer wayen lɛali, imi Ben Xlifa yebɣa ad yeqqim di la JSK. Ma, donc, ihi, ad d-nawi akkit ɣef wayakini tameddit, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ, ad ɣ-d-tinim amek tarbaɛt-agi ma teɛǧeb-awen neɣ xaṭi, ilɛaben akkit ma teɛǧeb-awen neɣ xaṭi. Ay iban-d akkagi s les recrutements unebdu-nni iɛeddan d win n ccetwa d wakini, c'est comme une sélection nationale i texdem la JSK, imi tewwi-d aṭas imekwan i deg i d-tewwi. Donc, ad d-nawi awakini, ad d-nuɣal diɣenni ɣef l'entraîneur Hubert Velud, donc, i d-yewwḍen, ara yebdun leqdic-ines. Azekka ad yexdem une conférence de presse ɣef 9 d uzgen di tṣebḥit, ad nerzu, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi, ad t-nesteqsi, wa ɣ-id-yini amek i yettwali akkit tarbaɛt n JSK, amek i yettwali ad yebdu leqdic-ines, ara yebdun s yiwen stage di tama n Zekri, di tama Iɛeẓẓugen, Aẓeffun, Iɛekkuren, la zone-nni akkit forestière n dihna, i d-tezga taɣiwant n Zekri. Iḍelli tameddit yewweḍ-d diɣenni Guillaume Mulac, i d-yerzan ɣer la JSK akken ad yuɣal d anemhal le centre de formation, responsable des catégories des jeunes. Donc, yewweḍ-d iḍelli, ad d-nawi fell-as d acu i tettwalim deg wayakini, xas le centre de formation mazal ur yebdi ara, mazal ar zdat ara d-ibin, ur neẓra amek ara texdem la JSK bac ad tesselḥu le centre de formation akini, yesbna imḍebbren n la JSK ɣef uqerruy-is Crif Mellal, bɣan ad bnun centre de formation akini, tama n Lwad Ɛisi, niqal d imḍebber amezwaru n Cevital, Mass Isɛad Rebrab, i xedmen l'engagement bac ad t-yebnu. Taggara ḍran-d iɛekkiren, ladɣa imi yekcem ar lḥebs n leɛḍil, ur neẓra wanda tewweḍ taluft. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini, Wa d-nuɣal ɣef l'équipe nationale, akken teẓram, i irebḥen timlilit-ines iḍelli, s yiwen yiswi ɣer ulac, zdat l'USMA, zdat Sénégal, surfet-iyi parce que tagi tewɛer, tagi tewɛer a Naṣer, walaɣ yekcem-d Naṣer yid-neɣ. Parce que ttfekkireɣ yiwen sujet i d-awiɣ ɣef l'USMA, inser-iyi-d, akked waki le direct. Donc, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac zdat le Sénégal, akken teẓram. D acu kan, d acu i d-yerran lwelha, au-delà de la victoire, bien sûr, sferḥeɣ, meɛna imi steqsayen les joueurs, teḍra-d yiwet lḥaǧa ur tt-iqbil ara leɛqel, le journalisme, d ayif i tiswiɛin, bien sûr, kerhen tiswiɛin, mačči les journalistes, winna c'est un caméraman. Un caméraman, lweqt ideg yesteqsay yiwen uleɛɛab, iruḥ-d uleɛɛab, zeɛma yesɛan azal kter n wayeḍ, yeǧǧa-t ihedder, idewwer ar uleɛɛab nniḍen. Donc, ad nuɣal ɣur-s tameddit, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma yella yettwaqbal wayakini, d acu, il faut pas condamner les journalistes, les journalistes tabaɛen deffir ttuxamen. Les caméramans, balak yettwaḥṣel, ilaq ad d-yawi une déclaration n winna, d winna ay axaṭer ifazen kter n wayeḍ, mais normalement, imi yesteqsay amezwaru, ilaq ad irespecti, ad ikemmel d acu i d-yeqqar, umbeɛd ad yuɣal ar winna, quitte à ce que ma yerraṭi-t, yerraṭi-t, ur tfuk ara ddunit. Donc, ad d-nawi akk ɣef wayakini tameddit, iliwet-d di ttiɛad ɣef 9 n yiḍ, mačči ɣef 8:30 akken nwulef, ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi ɣef wayaki, wa d-nawi mebla ccek diɣen, ma tella-d la marche dakini di temdint n Tizi Uzzu, ilaq ad teẓrem belli yeḥma lḥal mliḥ dakini di temdint n Tizi Uzzu ass-akini, mebla ccek imahat iwweḍ ɣer 40 tseddarin, akka tura ɣef 12 akini, daki ɣur-neɣ dinna, tmura n berra, ladɣa l'Europe, attan imahat attan d 1:20, nekkni attan daki d 12:20, d lweqt lfaḍur, ṣṣaḥa lfaḍur-nwen, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ d tteswira-yagi, tibexsisin. Tibexsisin d lmusiqa. Voilà. Ah, dommage. Coupé. Ouais. Surfet-iyi. Ah oui, bravo, nesɛedda. Tibexsisin, ugint ad d-alint. Je suis désolé. Ayen akka. Aywa. Tura ad d-alint, ad d-walim tibexsisin n tmurt. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ad ken-ǧǧeɣ cwiṭ akin n lmusiqa i d-nxeyyaḍ, nḥemmel ad tt-id-nawi, tagi n lmusiqa-yagi.